Eis-Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e hafoin observa lokál asasinatu hasoru matebian Domingas Soares nia oan-feto Lim Dimoi iha aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Iha akontesimentu ne'e, matebian Domingas Soares mate fatin, no nia oan-feto Lim Dimoi hetan kanek iha liman parte karuk, tanba hetan sona husi arguidu LH. Xanana Gusmão ho lian maka'as husu ba organizasaun sira ne'ebé durante ne'e defende feto no labarik hanesan PRADET, Rede Feto no Fokupers, labele dukur no nonook, maibé brani no hamriik hodi defende feto no labarik sira husi violasaun, tanba dala barak feto sira halerik hela ba apoiu, maibé la iha ema atu tau matan. Xanana Gusmão esplika, ONG sira labele hatene de'it husu osan ba governu, maibé simu osan hotu ba halo fali buat seluk. Líder karizmátiku ne'e hatutan, ONG sira ne'ebé tau matan ba feto no labarik ne'ebé la iha planu no programa di'ak liu taka de'it, nune'e komunidade liuliu feto rasik bele defende nia an rasik. PRADET, buat de'it, Fokupers, buat sira-ne'e hotu, rona dala barak ona. Maibé, iha Salele ne'ebá, iha PNTL, iha Salele, iha Suai ne'ebá. Ha'u maka ajuda fali uma-mahon sira iha ne'ebá. La'ós fali be PRADET, PRADOT, PRADIT, PRASEIDA, maka simu de'it osan, simu de'it osan ne'e. Sé atu defende feto sira, book an! La'ós be simu de'it osan, simu de'it osan. Loos, loos duni. Book an, defende. Ha'u maka ajuda iha ne'ebá, ajuda tan iha ne'ebé, ha'u bá, ha'u foin daudauk la'o ba madre sira, ajuda feto sira, sira husu ajuda, ha'u fó ajuda. Agora, ita-nia maka Fokupers tun sa'e, Rede tun, Rede Feto tun sa'e, PRADET tun sa'e, mas atu simu de'it osan. Ida-ne'e, ida-ne'e ita la simu. Taka tiha buat sira-ne'e hotu, hodi komunidade rasik bele defende nia an. Vítima Lim Dimoi la aguenta simu realidade ne'ebé akontese ba nia, tanba tenke lakon nia inan husi ninia sorin. Tanba ne'e nia husu ba parte justisa atu fó pena prizaun ida ne'ebé justu. Ha'u la simu ha'u an, pokoknya nia tenke ser hetan kastigu. Saida mak nia halo ba ha'u-nia inan, nia tenke ser hetan kastigu ne'ebé todan. Ha'u nu'udar oan ha'u la simu. Saida mak nia halo mai ha'u-nia inan, fuan moras. Sente buat hotu labele. Tanba durante ne'e ha'u moris ho ha'u-nia inan de'it. Saida mak durante ne'e ami rua hanoin, nia hakarak ha'u eskola hotu, ha'u sei halo tuir, ha'u sei realiza. Saida mak ema ne'e halo ba ha'u-nia inan, ha'u mós sei hodi kazu ne'e ba oin. Nia tenke ser hetan kastigu ne'ebé todan. Tanba ema nia inan ne'e nunka pernah dehan atu halo problema, nunka pernah dehan atu ho viziñu aat malu, la iha. Ema nia inan ne'e contoh feto ida, contoh di'ak ba ami viziñu. Nia nunka para hanorin para oan ne'e dixiplina, hanorin para oan ne'e iha de respeitu ema. Ami nu'udar inan ne'e ne'e triste. Triste halo ami-nia feto maluk hanesan ida-ne'e. Ami faluk hotu, nia faluk, ami hotu ne'e faluk. Ami ta'uk ami ho oan feto ne'e. Ami kalan la toba, ami kalan la toba. Iha ameasa boot ba ami, ami kalan la toba, Pak. Ami ta'uk akontese ida hanesan ida-ne'e. Ó halo ema feto ida hanesan ida-ne'e, ó sona nia hanesan fahi. Uma ne'ebá ne'e ho ida-ne'e la dook. Ó hanoin saida? Koitadu, ó hakarak buat ruma ó husu. Kazu ne'e Tribunál Distritál Dili liuhusi prosesu primeiru interrogatóriu domingu ne'e aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu LH ne'ebé deskonfia envolve iha kazu asasinatu ne'e. Kazu asasinatu ne'e akontese iha loron 30 fulan Outubru, mais ou menus tuku 1 ho balun madrugada iha aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Almeida dos Santos, Juvial da Costa, GMN.